i live gen in ah i lung a len dan, na ham, bang a kikhawm khat hi a hamphat dan khawng pen kiphawk ngaungau in ah, biakinn sung i tun mahmah, i omkhop mahmah, sawltakte bang khat le khat i kimuhkhop limlim zong mate guai, na sia limlim hi maw. In ah Lai Siangtho hong sim ding a nga tua ciang i vekpi in simkhawm nin maw. Ya slide hong hihsak un la, tom mahmah khat hi ei. Tua ciangin ah kammal, Pasian kammal tawh kithalakna nei ni. A lem le maw. Ok, i vekpi in sim ding ah Late nambat 139 sung i en ding a, tang 10na bina maw, a Zo lai tawh, Jesu min tawh na khut taklam in kei hong len ding hi. A Mang lai in sim lai ni a nuai ah, and your right hand. Hong en ni. Topa lungdam hang, hih ciang dong service-te nong ompihna hangin lungdam hi. Tu-in na kammalte, aw na humop kammalte tungtawn kote a thakin ah, kha a na hi zongin lawp lo mi lawpna, kei mite suahtakna, nang hong a ompihna, nong hopihna kammal hong hisak in ci-in ah Jesu na min suang thungen kong ki-ap uh hi. Halleluiah. Topa taklam nang len hi na ci inla, khat le khat na keu inla na tu uh maw. Amen, amen. Halleluiah. Tuni thulu ding ahih leh, 2025 in ah, hiah makaipa Khaiput le a makaipihte in ah amau zong ki-ap in ah, thulu hong teel un ah, lenkip ci-in ah den a sanggampa Piangno in ah hong sim hi a, tutung ka Topa sung ahi zongin, khangnote sung ahi zong, pawlpi mite ang kikhawm ahi zong, lai pan ente ahi zongin ah, i lungsim ah i ki-remind nop le i kiphawksak kik nop in ah, Topa khut taklam in hong len hi. God right hand holding you, cih maw, thulu in i zang ding a. In, tawmcik i pai ma-in ah nunga i Zomi Nam Ni zong nopci mahmah mate. In ah tua tengah khangnote, online hong et ciangin ah min credit hong piaksak hi ei ci lo maw. In ah a samte uh kilawm ci ei zong, a lamte ei zong, lasate ei zong in ah, tuate ni khatvei khutbetna muak pahtawi dih nei guai. In, den a Siansang cih bangin ah amau pen kam tawh hi lo in ah, amau i physical, amau i fashion tawh lungdamna thu a gen hi mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Siapa Sia Khum in zong baibang ngat in ah, tha i ngahnate, khangnote i bangin ah, a i hihnate zong tha ka ngah, tua ciang khangno makaite tua zong a lungdam ka ko hi cih tua gen ni in ah. Tuni Late 138, 39 sung sut ding ka lungsim om in ah, i theih le hun bang a lem hi leh a banma sim ding in ah, khat le khat i thangahna gen tek ding cih dan khawng ka lunggulh phial a, ahi hangin ah i service pen ding a i cih dan in ah khangno tawh na khempeuh ahi kim ahih manin ah a lem bangin ah ka lungsim ah tutung tua sut ding om in ah, lenkip ahi hangin tuni ka thugulh ding ahih leh Topa khut taklam in ah hong len hi cih. Hih a at ahih leh bel tawmcik David thu ka gen nop om in ah, David in a at hi in ah, ama mimal devotion Pasian tawh a kihona conversation, ama relationship Pasian kiangah, maitang kitua a na Pasian tawh a kinaho, a kihopihna Lai Siangtho hi in ah, David i cih limlim ciang pen beloved mate, ithuai ei kei leh, Sunday school te zong na ngai bang maw, hih lam ngen vo. Ko pawl Sunday school sia i kik ta in ah, sangah i zing ciang i kimuh ciang ka gen khempeuh bang hiam cisak kik ding ngai maw, junior pawl. Ok. In, Piancil lian 49 a neu 10, 49 sung i et tak ciangin ah, Jacob pen teek ta in ah, aman a ta 12 sam in ah thupha pia ding in ah hong pai in ah, thupha hong pia in ah, 10na i sim ciangin ah Judah in kumpi ciangkhut len tawntung ding a, a suan le khakte in zong ukna aana nei tawntung ding hi. Minam dangte in ama tungah siah pua ding a, zahtakna tawh ama mai-ah kun ding uh hi ci-in ah, Judah amau i tua a thupha piakna sung en leng cin, a tate pen khat khit khat prophecy mate, thupha mai hong tung ding hunte ah, note i suan le khak pen tua dan, tua dan hi ding hi, note pen gente Levi te tua dan hi ding ci-in ah, Judah tak ciangin ah tua bangin ah ama a dingin ah, Judah a i sut ding a, tua bangin ah Mate in zong sut suk tak ciangin ah, Abraham ta Isaac, Isaac ta Jacob, Jacob ta Judah cih bang hong paisuk in ah, David khang i cih tak ciangin ah Judah pan ah hong paisuk David hi in ah. Bang hang tua Israel minam 12-te David in a thupit mahmahna zong Saul khit ciangin a kumpi sep tak ciangin ah nam 12-te pen hoih takin ah Samuel lian 2 a neu, Samuel lian 2 a neu, Samuel lian 2, Samuel nihna a lian 5 sung i et tak ciangin ah a kipumkhatna, David in kumpi a sep tak ciangin ah nam khempeuh a nam 12-te hong pai in ah, makai teng pai in ah, nang kong thapia ding uh a, ci-in ah David in ah tua teng hong kipumkhatsak in ah tua bangin hong om hi. David ka genna in ah Israel-te in ah tuni dongin ah a kisak theih kumpi hi in ah, 1897 in ah, independent mate, 1948 in ah independent ngah in ah, tua kipan in ah amau tua le i gam, gam khat ding ta ahih manin ah, gam khat hi neih tak ciangin ah bang hih ding hiam ci-in ah hong ngaihsut uh tak ciangin ah, gam khat a kiphut ciang bang kisam hia le guai, gamlan kisam hi maw. David lan en pak ne hia, hong hih thei uh le maw. Hih David lan pen Star of David ci-in ah tuni dongin ah, May kha 14, 1948 in ah amau hoih takin ah hong hi in ah, official takin ah November 12 ni in ah, Israel gambup a zat dingin ah, Star of David ci-in ah amau i blue le aksi le a kang tawh ci-in ah hih bangin ah hong om to in ah, ka gennopna bulpi in ah David i thupitna, Israel-te a dingin thupitna i gennopna hi. Tua ciang khat slide pai lai ni in ah, tuni dongin ah a muan mahmah uh hi. Gal hong tung le zong amau a huh ding, a defend dingin ah, a weapon equipment khat, rocket kapkhiatna pen David Sling ci-in ah, David Sling ci-in ah tua hong hihsak lai leh, i en ding ah, hih in pen tai tampi amau i gam sung, Jerusalem sung ahi zong Israel sung pen hoih takin ah kem zo in ah, hoih takin ah, a muan mahmah khat hi in ah, Israel, USA tawh kipawl in ah 2017 in ah hoih takin ah hong bawlkhiat uh hi in ah. Tua ciang Lai Siangtho sung en leng zong a Jesu hun mahmah lai-in zongin ah, David suan Jesu aw ci-in ah Jesu hong sap ciang zong David mahmah tua hun lang lai-in ah a kisak theihpih mahmah uh kumpi khat zong suak hi. Tua ciang Sawltak lian 12 sung 13, Samuel sung i sim tak ciangin ah Pasian lungsim a tuak David na ci hi. Ahi hangin ah lam khat leuleu pan view leng David i nuntakna i et tak ciangin ah a hoih lo lam gen ding ci leng zong a hoih lo lam gen ding tampi tak sut ding om hi. David in nam 12 tawh kipawl in ah kumpi gam hong lam in ah, tua pen Judah khang pan hong pai hi in ah. Ahi hangin ah Judah le Judah khang pan hong pai suksuk pen David zong tua Judah ka gennopna, Jesu zong Judah pan hong paisuk David suan na kici in ah, David tawh a nih un ah Judah, tua Jacob i thupha piakna hong tangtung suk in ah, Jesu zong David khang pan in ah hong kisut suk in ah, Jesu in ah 12 hong teel in ah, kumpi gam kingdom thukhun thak 12 tawh hong lam hi. David le Jesu kibatna maw? Tua pen bang hangin ah hih Lai Siangtho a sut nuam ih ciangin ah David i Israel ten tuni dongin ah a kisak theihpihna ka gennopna hi a. Tua khit ciang taklam cih tawh nungah zong Sia Khum zong gen in ah taklam cih zong tawmcik i gen nuam a. Taklam i cih limlim ciangin ah Pasian vangliatna, Pasian hih theihna a genna hi in ah, a lamdang mahmah tawmcik gen ni in ah, Piancil lian 48 mahmah zong en leng, Israel tangthu sungah i et tak ciang taklam cih limlim zong thupi mahmah hi amau i nuntakna zong. Jacob mah pan gen ni, Jacob in ah Ephraim le Manasseh thupha, Joseph in a ta nih hong nei, a tate gel hong paipih in ah, a pa lah ekta ahih manin ah ka tate na tute thupha hong pia in ci-in ah, Joseph in zong taklam i thupitna thei ahih manin ah a tate a paipih ciang a pa pen tu. A taklam ah pen, a taupa pen Manasseh ciang a, Manasseh thupha deihsak ahih ciang a, Jacob pen ahi a tu pen a taklamah Manasseh paisak in ah Ephraim pen a veilamah omsak. Tua ciangah thupha, Jacob in thupha hong piak ding tak ciangah, ahi cih pongman thupha piak hi le bel hi ci ahi ve maw? I siate khawng ahi zong a thupha khawng, tawpna thunget pha khawng piak uh ciang hi, hong hi ci ahi ve. In ahi hangah Jacob in ah a khut pen hi cisak e maw? A khut pen Manasseh pen taklamah om napi in ah Ephraim a taklamah Ephraim hong koih in ah a veilamah Manasseh a lu tua dan a thupha hong pia in ah, tua thupha piak laitakah Joseph in mu. Ei pa, hi peuhmah lo, hih pen ka topa pen hi zaw ahih manin ah, ken a thupha pen ahi, hih na taklam mah tawh hong piaksak in ci in ah Joseph hong heh ahi ve. Hong heh in ah tua ciang Piancil lian 48, 17, 19 pan sim leng a man bang ci hiam cih leh Jacob in, Jacob pen tua a mittaw ta. Ahi hang kha tawh kidim ahi tam ni ci ngaihsun leng mittaw in ah tua pen koi dah khen thei cih zong la. Tiu bang hi a ngaihsun huai mahmah hi bekbek zong. Mittaw in ah hih dan a paipih, tua dan a hih cih khawng a lamdang mah. Ka thei hi, ka thei hi, ka ta aw, ka thei hi ci e. Jacob in Joseph kiangah, amah zong a mi khat suak ding, amah zong lian ding hi ci in ah, Manasseh a genna thu hi in ah. Tua ahih manin ah Ephraim nam tua taklam i thupina ka gen nuam ka hih manin ah, Ephraim pen Israel mite, Israel nam lakah nam khat hong kiciamteh mawk hi. Jacob i thupha piak hangin ah. Tua manin ah Ephraim pan a khang paisuk i theih mahmah character a minthang ahih leh Joshua te pawl, Samuel te pawl Ephraim sungah kisim thei maw? Tua pen Israel te in ah taklam a thupisak mahmahna zong, tua zong ka gen nopna ahi. Tua bek lo in ah Solomon mahmah in zong mate taklam thupi na sak hi ei buai. Solomon sung i sim leng ka veilam ban hong khamsak a, a taklam khut in kei hong kawi hi ci se maw? Zawl lai, zawl thu khawng gen ciang Lai Siangtho in zong taklam thupisak hi. I Zomi ngeina mahmah zong taklam pen thupisak hi hang Zo ngeina ten. Ka ziatlam khut, ka taklam khut mate. Gente itna bang le ka taklam khut hong len inla, haksatna lungkhamna om mah leh ka taklam khut hong len inla, paikhawm in ah mainawt ni ci ahi zongin ah, taklam i thupitna Zogam i Zomi sung mahmah zong kilimzat in ah, tua ahih manin ah ka gen nop in ah, Pasian taklam khut, a taklam khut tuni dongin ah, a taklam khut in hong len hi cih a sut nuam hi. Halleluiah. Late pen dawng sau zuzen na hi pen, thungai na i khen ding a, 139:1 pan 6 i sim tak ciangin ah bang kimu thei hiam cih leh, no zong hun in na tun uh ciang na study un la a sim zaw om ni in ah, Topan na khempeuh thei ahihna a Lai Siangtho kammal in gen hi leng, omniscient mate, omniscient, na khempeuh a thei ahihna kimu hi. Hong sim ning. Topa aw, nangmah in kei hong entel a nong thei khin hi. Nangmah in ka heksukna, ka hektohnate na thei hi. Nangmah in ka ngaihsutnate gamlapi pekin na thei a, nangmah in ka sep laitak ahi a, ka khawl laitak ahi zongin na hong mu a, ka gamtatna khempeuh a vekpi in na thei hi. Topa aw, kam khat beek nangawn ka paukhiat ma-in nangmah in ka gen ding teng a vekpi in na thei hi. Nangmah in ka nung le ka mai-ah nong dal a, ka thahatna tawh kei nong huh hi. Bang hang, tua bangmah in ka nung, Topa aw, kam khat beek nangawn paukhiat ma-in nangmah in ka gen ding teng a vekpi na thei hi. Nangmah in ka nung le ka mai-ah nong dal a, ka thahatna tawh kei nong huh hi. Tua bangin kei nong theihna pen kei adingin na lamdang lua mahmah a, thuthuk lua ahih manin kei theihtel zawh ding hi lo ahi hi, ci hi. Dena David i thupitna gen hi hang. Tua David i thupitna sungah amah tawh Pasian tawh a kizopna bang om hiam cih thupi mahmah hi. Halleluiah. Thupi ziau, gualzo ziau, Israel-te a dingin ah, a gal lau mahmah uh Goliath that zo ci ahi zongin ah, tuate pen hih ci ngaihsut leng mipi tangpi mu hi a, tu laitak ka Lai Siangtho sim pen amah le Pasian kuamah theih lo a kihona thusim hi. Tua ahih manin ah David in ah a sathau kumpi hong suah ding a kipan zong haksatna tuamtuam a nuntakna gen ding nak tam lua hi khangno ahihna pan in ah simmawh a neu lai zongin ah, a ute ahi zongin ah, amau i unau sung ahi zong, innkuan sung ahi zongin ah haksatna tampi Saul in delhsuk delhto in ah tua bangin haksatna tampi om in ah Pasian tawh a kizopna hi a, Pasian aw, nong tel hi, nong thei hi ci hi. Tun innkuan sung ahi zong nu le pa khat zong ahi zong nunga online ka muh khat bang, a zi hi a omsak, a pasal hi a omsak, no kitteh ta nih li thum nei ta mate ci he ci. A siamah nun dong e khuaisen. Na zi kha la deih pen bang, na an duh pen bang, na zi cih lai atsak. A et kimu ciangah kibang lo e. Ta nih le thum nei na. A pasal in zong a zi deihna lungkimna zaza tel nai lo. A zi in zong a pasal deihna zaza tel nai lo. Mihingte i ngaihsut zia, nupa khat ahi zongin ah, lawm kingai khat le khat ahi zongin ah, pawlpi sung innkuan sung ahi cianga tuate na leng zong mihing hihna tawh theih ding pen haksa mahmah hi. Theih kim ding haksa hi. Mihing character khat, nungkum ahi kei leh zani hoih, tua ci mah ve, tua hun lai ahi kei leh tua hun lai tua ci mah ciang nu le pate mang keh dong leng interview leng nak theih mahmah ding hi maw? A kitel loh dan uh, a sin toto ahih dan, mihingte lak panin ah theih deih ding pen a haksat dan. Ahi hangin ah i Pasian in ah maw, khangnote ahi zongin ah i nu le pa'n aw ka tu laitaka ka chini, ka situation, ka tu laitaka ka nawk van gik, ka haksat ahi zongin ah, ahi kei leh nu le pate ahi zongin ah tu laitak aw ka zi in, tu laitak ni khawng ngen ziauziau kei haksatna hong theihpih kei e cih khawng e mate papi pawl. Khat le khat i haksatna kitheihpih lo hi hang. I lungkhamna, i lungmuan, i van gik kibang lo hi, kitheihpih thei lo hi hang. Kigen leng khehsuah lai maw? Ahi hangin Topa'n hong thei hi cih ka gen nuam hi. Halleluiah. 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 Tua hong thei tawntung Topa khut beng tawh pahtawi ding hi hang. Amen. Halleluiah. Tua ciang 13na tawh, 13na, 18na en suk, skip to nin maw, a khat pen a nung lamah koih to kik nuam ka hih cianga. Tuni pen hih Lai Siangtho pen sim ngaungau dinah, a Lai Siangtho mahmah ei mihing gen tamsak lo dinah, a Lai Siangtho mah sim dinah, tua pen an bang hileh a Lai Pasian kammal mah na ngiat ding cih pen ka lungsim a om hi. Bang hang hiam cih leh ka pumpi na khempeuh nong piansak a, ka nu gil sungah keimah nong khui tua hi. Kihtak dingin kilawm na hih manin nang ka hong phat hi. Na nasepna lamdang mahmah hi, nangmah in kei nong lim theih mahmah hi. Hong skip suk ni inah, ka pumpi nate khat bek a om a, ka ni zah ding a kiciangtan lai, tuate khempeuh na laibu sungah kigelh hi. Pasian aw, ngaihsutte kei a dingin manpha mahmah, tuate khempeuh a vekin zai mahmah hi. Tuate a malsim leng sehnel sangin tamzaw hi. Ka khanlawh ciangin nang tawh ka omkhawm lai hi. Ka gil sungah keimah nong khui tua hi, ci-in ah David in ah Pasian tawh, Pasian tungah kiko in ah, ka guh ka tak na mai kiliah thei lo hi Topa aw, ci hi. A piang nai lo keima pumpi nate na mit in mu hi. Ci-in ah Pasian i theihna, Pasian i hih theihna, gil sungah i suah ma, i nu gil sungah i om lai, i nu gil sungah i om lai pekin ah i mailam i gel nading a thei tua Topa hi. Halleluiah. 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 Gil sungah numei maw, pasal maw na hih ding zong a thei tua Topa hi. Halleluiah. Tulaitak university te sin tuamtuam, a tuamtuam, thuleng tuamtuamte theih ma-in ah na khempeuh a theipa tua pa, Topa hi. Na khempeuh a thei Topa. Tuisik ah i om laitakin ah hong thei Topa. Tun khangnote, khangno member 15 kilai ve. 15 dong hong tunpih Topa hi. Halleluiah. Hih ciang dong hong tunpih Topa hi. Halleluiah. I haksatna a thei lo hi peuhmah, na khempeuh a thei Topa hi. Halleluiah. I mailam ah gelna hoih na nei Topa hi. Halleluiah. Thumna paito ni, 19, 22 en ni. David lungkim lo hi munah. Ei zong mate i nuntakna Pasian phat, Pasian tawh kiko, ahi hang lungkim lo, hehna i zong thangpaihna, i sangkahna, nasepna, i hihna khatpeuh ah lungkim lo a kigen thei hi. Topa aw, migilote that inla ci giap ei. Kei kiang pan mi that theite paikhiasak in. Bang hang hiam cih leh amaute nang hong dem uh a, gimna hoih lo tawh nang hong pang uh hi. Topa aw, nang hong mudah mite ken mudah hi lo ka hi hiam? Nang langah hong pangte ken kih hi lo ka hi hiam? Amaute ka mudah mahmah, amaute ka galin ka sia hi. I paukhiat loh, i lungsimah i ngaihsut, i haksat, i huat mahmah. Jesu in ah, na lungsim vuah na mawh vua le na mawh khin ci. Na lungsim vuah na that vua le na huat vua le mi a that khin ci. Tena i genna na, upa pa Dal Lian a genna, ei pen mi kician lo mate. I lungsim zong khat vei ciang un biakinn pan paikhia le i lungkim lohna khong zong hong phulkhia zel ding e. Ahih kei leh i thanemna, i nopsak lohna, i khasiatna, tu laitak i dinmun, business zong, i sangbai zong, a tuamtuam na tampi tak tua pen i gal suak e ding a. Topa aw, koici dan ka gel dan na piang kei sia, koici dan e ko innkuan cei zong, koi dan ka nuntakna, koi dan a ci-in ah Topa kiang kiphun thei zel hi. David zong phun ngei hi. Lina en ni. Hong phun khit ciang David bang dan a pau hiam, thupi mahmah hi. Topa aw, kei hong entel inla ka lungsim hong thei in ci. Halleluiah. Topa a matna, Topa hoihna gen, Topa siamna, Topa hih theihna gen. Tua ciang Topa hih theihna khempeuh hih theih ka sung ka pua ci-in ah Topa hi. Ahi hang Topa kiang a khasiatna pulak leuleu Topa tawh. Topa pen lawm banga nei. Halleluiah. Tua hi nang zong Topa pen i lawm banga nei ding. I khasiat le zong khasiat banga, i khut le zong khitui luang kap khia lel ding Topa mai-ah. Phatna sungah kibuan i ut le kilumkhuk lel ding. Halleluiah. Halleluiah. Topa kiangah a khasiat khit ciang, tua a khasiatna tawh thu khop lo-in ah bang tawh khup hiam cih leh, Topa aw, kei hong entel inla ka lungsim hong thei in. Kei hong sit inla ka ngaihsutna tawh hong thei in maw Topa. Kei sungah siat theihna a om kha hiam hong en inla, tawntung lampi ah kei hong kha in ci hi. Halleluiah. A lungsim a hoih lo hang, a paukhiat hang, mawh a kisak hang, a thangpaih hang, galnei a kisak hangin ah, Topa aw, ka khialhna nang tawh, na ngaihsut lo bang ka ngaihsut kha hiam? Na deih lo bang ka ngaihsun kha hiam? Ka om kha hiam? Topa aw, ci-in ah kiphaltakin ah kidawh in ah, Topa aw, ka lungsim hong sittel in, hong thei inla hong veh in ci hi. Halleluiah. Tua ciang 70 pan 12 sut ding hi hang. Ka sut sungin ah musician-te, worship-te hong kahto leu cin deih ing. Topa in, Topa mun khempeuh ah om ahihna, omnipresent ahihna David in hong pulak hi. Nangmah pelh dingin koi ah pai ding ka, nangmah pelh dingin koi ah pai ding a, nangmah omna pan koi lai-ah taikhia ding ka hi hiam? Thuk tak ei. Tun tua ka Lai Siangtho hoih sim na ngai un. Topa kiang pan na taikhiat sawm ngei hiam sanggamte? Na deih bang na pai loh ciang, nangmah pelh ding koi ah pai ding a, nangmah omna pan koi lai-ah taikhia ding ka hiam? Vantungah kahto leng tua lai-ah nang na om ding a, leinuai-ah misite gamah lupna bawl ta leng zong tua lai-ah zong na om veve ding hi. Leimong pekah lengin tuipi mongah om ta leng zong tua lai nangawnah nangma khut in, nangma khut in kei hong paipih in. Na khut taklam in hong len ding hi. Halleluiah. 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 Khuamial in kei hong tuamcip henla, ka kimah khuavak om ta, omte zan khuamial suak hen ci ta leng zong, tua nangawn nang a dingin khuamial pen mial lo a, zan mial pen sun nitang tawh kibang hi. Bang hang hiam cih leh nang a dingin khuamial pen khuavak mah bang hi lel hi. Halleluiah. Tua kammal thupi hi. Na nuntakna khuamial na kisa hiam? Sanggamte, khangnote, mentality, na mental, na nu kiang na pulak ngam, na pa kiang na pulak ngam lo. Na lupna khanah nang le nang in na dah, nang le nang zong na ki-it zawh loh khuamialpi na tuak kha hiam, na tuak ngei hiam? Tua khuamial pen Pasian bang ci hiam cih leh, kei a dingin tua khuamial lo hi ci hi. Na nuntakna khuamial bang hiam? Khuamial lo ci Topa. Halleluiah. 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 Tua khuamial pen khuavak bang lel hi kei a dingin ci hi Topa. I haksatna bang hiam tua khuavak pen? Tua khuamialte, tua Topa vangliatna in ah hong tan a, tuni ciang dong hong len, tuni ciang dong hong makaih, tuni ciang hong tonpih a